Onongo imiti dong obed latini? Itamo ni obed latini dong? Ikwanyo ma nining i yo ma nining itamo ni dong kit ma mine ongeyo ni in itye bino ki latin eni ci itamo ni dong iwek egamo latin eni me timo ngo? Kit ma in itamo kwede dong oweko kobedo calo in itye ki latin wa kany-ni wek iwac kong nongo yub ango ma itye kwede? Pe ayubo yub mo gire marac i kom latin keken an dong ari ma pe anywal ento dong aweko latin ci dong akato ki woko Wek dong obed megi mine dong onywalo in dong iwaco ni in dong igwoko ko meno dong Kene itiyo dong atimo bal dong dong nongo ikwalo akwala ko dong atimo bal ento pe akwanyo ki cwiny mo marac kono ni kono atye ka timone nining In nyingi anga? Nyinga Lamar Kevin. Lamar Kevin. Lamar anga? Lamar Kevin. Gang tye kwe? Gang ma tye tuma lyec. Tuma lyec? Tuma lyec lawu kwe? Village Village ango? Tumale tye parish. Tumale tye parish, Tumale central ka ma muzee-ni Bedo iye? Oliet en aye tye me Tumale central. En aye nyare ni? Latin eno dong tye cabit nino adi? Latin eni kinywalo lawor nino pyerabiro kinywalo cawa abongwen Lawor? Me dyewor Cawa adi? Cawa abongwen me dyewor. Miyo pii glucose. Pe ilok lok mo ma gin oling wek jo ma gin pe ipar kong pi latinni par kong me pi weko inoni cwiny ma in itye kwede ni latinni kong omako pe icit ioyi bedo rac. Omyero wa inform police acel obed tye Well, this is a woman who stole a baby from Gulu Regional Referral Hospital, and right now uh, I've arrested her in the Guri Primary School, and this is where I've detained her, and uh, I'm trying to coordinate with the people from Gulu so that they can come and pick her. Man en aye lamego ma okwalo latin ki i ot yat madit me Gulu lumumanya ci ki gum pa Rubanga obino ci omakoneo i Laguru Primary School ma nongo en tye ka cito Tuma Lyec.